Kag sa aton mga kasimaryo, mga bisita, kag ang Balik Baryo, mayad-ayad gid nga gabii sa inyo nga tanan. Gina-welcome ko kamo sa aton Barangay Fiesta, Coronation Night, kag ang aton reyna nga si Trixie Jane Gambalan C. Cabalo, kag sa ila pamilya. Ginapangabay ko nga mag-isa kita sa pagbulig sa pagpatigayon sini nga okasyon nga malinong kag masadya. Malipayon nga pista sa tanan. In behalf of Barangay Balabago Council, we welcome you all. Thank you. Duro gid nga salamat, Punong Barangay, sa imo mainit nga pang-abi-abi. I believe that this is the moment you have been waiting for. The entrance of our Fiesta Queen 2011, Angelica Santerva Mamawag. Sash bearer, China Gambalan, daughter of Mr. and Mrs. Ireneo Gambalan. Bouquet bearer, April Rose Portales, daughter of Mr. and Mrs. Jerry Portales. Trophy bearer, Joselito Sigabalo, son of Mr. and Mrs. Tito Sigabalo. Crown bearer, James Portales, son of Mr. and Mrs. Jerry Portales. Ladies and gentlemen, our Fiesta Queen 2012, Trixie Jane Gambalan Sicabalo, and consort, Brian Sencida Nobleza. Trixie Jane Gambalan Sicabalo, daughter of Mr. and Mrs. Tito Sicabalo, and Brian Sencida Nobleza, son of Mr. and Mrs. Walter Nobleza. Ladies and gentlemen, let's welcome the parents and the families of the Queen, Queen Trixie Jane Gambalan Sicabalo. Our grandmother, Mrs. Adela Gambalan, and his father, Mr. Tito Sicabalo. Let's move on to the donning of sash to our Fiesta Queen 2012 by Honorable Eduardo Servidad and parents. nga gabii sa tanan-tanan, sa atun barangay kapitan, si Kap Niknik, kag sa ana mga barangay kagawad, sa atun SK, SK President, kag sa ana mga imaw nga mga SKs. Rugya tulad ang atun pinalangga nga mayor, no? Mayor Ninfa Seragari. So, naluyahan kamo, ha? Imaw man namun ang halos tanan nga miyembro kang Sangguniang Bayan nga ginapangunahan kang amun Vice Mayor Eduardo Eddie Servidad. Rugya man ang wara gid man pag-absent sa atun okasyon, Dodoy Biong Nacion, ang ever beautiful Honorable Pangging Salfaban, kag ang atun man imaw nga sa sunod nga adlaw, rugto run man kita mamiyesta, Honorable Kaday Go Salinas. Sa atun SK Federation President, si Pearl Argent Santacera. Tatay-tatay kang mga kapitanes nga ang atun Liga President, Honorable Lamberto Sibuan, kag ginpaurihi ko gid ang akun amigo, no, nga manug-graduate, nga mahambal ko nga pirmi ko gid dya ginahambal sa iba nga barangay, sara nga public servant ukon opisyal kang atun banwa nga surundon natun, no, nga mga opisyal, bisan dya sa atun barangay. Nga bisan mahambal natun nga graduating run, sa gihapon nagaobra kang ana obligasyon bilang surugoon kang atun nga banwa, si Honorable Bernard Diaz. Sa mga ginikanan nga pamilya kang atun Queen, sa mga tumandok, mga bisita, mayad-ayad gid nga gabii kaninyo nga tanan. Ako nagakalipay gid bilang kasimaryo ninyo and as well as your district councilor, no, nga nakahiwat kita kang koronasyon sa gabii kadya. Nagapati ako nga dya tanan bunga kang pagbinuligay kang tanan. No? Kay indi matigayon ang sangka bagay kon wara kita tanan dya sa atun barangay nagabinuligay. Sa akun mga kasimaryo nga nag-uruli, nagbarakasyon, halin sa iba nga lugar, iba nga nasyon, no, nga nag-arayadan run pangabuhi, nagasaludar gid ako kaninyo sa inyo pagbalik dya sa atun barangay, kag pagbulig sa atun nga barangay. No, kay ako nagapati nga kon kita wara pagbalikid sa atun ginhalinan, nga indi kita makaabot sa atun padulungan. Nga ginahambal ko ria, kay naman-an ko nga kauna, kang paghalin natun dya sa atun barangay, no, pigado man siguro ang pangabuhi, ginhimo natun nga inspirasyon ang kapigaduhon natun para makapaninguha kita kag makapangabuhi it mayad sa kadya nga panahon. And so by that, nga nakapangabuhi kita it mayad, nagbalik kita para magbulig pa gid sa atun barangay sa pagpasalamat, no, sa mga bagay, positibo nga bagay nga nahimo na, no, nga sa atun nga pagpangabuhi, no. Kabay pa nga kamo nga mga kasimaryo ko nga ridya nga nakaturot tibawas sa pangabuhi, nga buruligan natun ang atun barangay, kay indi dya tanan masarangan kang mga barangay opisyal lang, kang municipal opisyal lang, kundi kinahanglan nga kita mismo ridya sa komunidad magbinuligay para sa atun kadarag-an kag kauswagan kang atun nga barangay. And so, So my role here tonight is to proclaim our queen, our Fiesta Queen. By the power vested upon me by the management of this occasion, I, Honorable Marcelo Valentine Serag, do hereby proclaim you Her Majesty Queen Fritchie Jane the First as the Queen of Barangay Balabaco for the year 2012. My congratulations. Her Majesty Queen Tichi Jane the First, ang imo kaharian, ang Barangay Balabaco. Barangay Balabaco, ang atun reyna, Tichi Jane, nahauna. Thank you, Honorable Serag. Crown, a symbol of royalty and leadership.